Malona no pali. Malona malu malona pa ia sileke. Awa fio mai le lalangi. Ona manatu mai ate oe. Hallelujah. Malona le leila. Malona fama oni lea. Malona lo falea. Oya la vale ya tato. Hallelujah. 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 Ia oe no mātou o tua waile leila wa oe. O mātou loto ia o forosia I luma la ua fio. A wae moni ma wha maoni lo walofa. Mātou te alolofa ia te oe le tuole lei. A waile lei. Ele leila wa oe. A wa oe na e whai ele langi ma le lau langi ma mea uma o iai. Ele haifo I se mea ua whai ele whai la ua fia. Al matou pati faafetai le ia te oe. Faatele sau pati a te ia. Hallelujah. Faatele sau. Amen. Ya lala mai lalo faafetai. Nai tele o nito tātou folfolanga le nei tai ao. Ale o atu folfolanga I mwhaino whape atu faafetai tele lava. Le malo le tātou ai ngā teitai nei. Le ngata le tātou e kalesia ia. O nisi foi wafia I le malu nei o no le alofa maleanga leo le tua. Mul mawina ti ngala vona langi ia I le tau. Ia le lava nau mai o tātou loto I le tua. Amen.
full-grown baby. She said that it's been legalized in New Zealand. I was a shock. I said, wa makangenga ka wa yaku. It is swinga o mea le laulangi. Mango fo yo le laulangi o le system. It's a system, how they operate things. Lenga fa mai ele kala le fa mai awa ko ke alo lofa le laulangi. Ai ko wa lo lofa le ku langa o mela le laulangi. Ele ko kusa ma mea o lo ia le finangalo le tu. And we can't change things now. I say o fa pasi ku la fonge o ia le malosi. Kusa lava pe it's just a minority po ngai kangaka ko kiki. Ai pasi fa ku la fonge o ia le malosi I kangaka ko kiki ngai po se fa la po ngai kiki ngai e moli ai kangaka I le ku la fonge le malo kele. Amen. That's why we need to understand we're not in a safe place anymore. But we're safe in God. Amen. So launga ngai kai au so ela tus pa ia. Me foi la le so ela tus pa ia. Remember inga wa fo I mai le malanga le nga o kolea. Le nga o le amakanga yulai. O kasingi o moli mau. Ngala ko mol mawinga. Fa mai o kangaka kolea. Ele fa ngala ko ke le fongi po la ko iPad. E alu a markus pa ia lo. O fa pe oka. Le ki o manguia le a kongo. Manko foi o kole I maku ma kole I sauke. O kole I matu o I fa komingisi. O kore I sauke. O I le e mawalunga I le fa kelesiango. E ngume la kasi kole I sauke. I misio ngale e au ngaku le lalolangi. Ako vava iai fa mai kala la waenga le. E 5 mingu ke e pa ule si ka vale fo. E fa penga le alo ka vale mele handai. Ka vale o mai oi kolea. Fa mai e 5 mingu ke o pa u. I'm not sure pe 5 pe kasi mingu ke. E fa ia la ko wafu. Fa la ko va. E sa playe me la lang. Fa mai o la ko ule o la ke le lope o la longa kolu pe longa lua la langi. Ile me ka ka mau ainga. South Korea is one of those richest countries. But because they love God and they trust God. And a lot of things in South Korea are because people, they honor the word of God. Amen? Remember lang o ki fia ka ko ekalesia. O ke vai ko ele me se Samsung iPad. Ai o le ma fainga mo se ka o se iPad. Ya ela fainga, amen. E ke ka walu na me ka ngaka, ma le mele o fa peanga o ele se ka amen. O le sika ka mo fualang kuspa ia sa o kia ele si kuspa ia halwa ya oi amen. But on later ya so ela tu si Filipi fai mata po fa se te watu fai po val. E fa utala sa u tata no atu ia te o fa pea. Ya oli te mi uma. Amen. Oli te mi uma. O se ava no le leilea. E te whea ngai e malisi o manga le o tala no atu ia te oi. O le o toe le leipa o whaingata. Oli te mi uma. Be joyful at all time. I have a little joyful. There are 2 words. It's joy and there's a full. Amen? For me, be joyful at all times. Joy is one word. Full is another word. But when you join the 2 words together, it comes to the word joyful. It means that your joy must be full. Amen? Not halfway full or under the, almost empty, but it has to be full. E ki lon me lo kalama ko pe fa pe ke lo ka vale. A fa pe ke la ko la ye lo ka vale o la full al pensing. E ke le popole a. E upaku aisia la ngala full lo pensing. Amen. Ai lo ko lo ka empty. O fai me fu aisia o la a pe le ka vale. Amen. O le sila ke le siango. Ele ngaka o le joyful. O le afa fo le joy. Au ko ya ape mai. Amen. Aisia e ke loi falling o kangaka. Amen. Amen. So today I would like to share to you. Be joyful. Amen. Amen. O kangaka Samoa. E le ka fa fia ngi me fa fia. E fia al kangaka Samoa la ko. Amen.
Pe ngā o pe ma le ulu, e joyful al ko inga ia. Amen. Amen. Pe ye se elengi, pe le se elengi, pe mamoe pe si siu, ele aia se me popole ai, ai sea, e joy al ko inga la ko, ai sea, ele fuainga I mea I lo siomanga, e fuainga I lo ko inga kangaka I ke iai. Amen. O me foi la a saule kalesia. Ia iloa, o loa tua, he is a joyful God. Ele aia se kaimia ke I foi lea kua pe a whape, ia, kai ngangel pa I o lea tua whape nge kai a whape lea tua, o whaare manguia fun ngi aso. Le langonga foi se loko fia Faafetai le nge aso, o kele me lo mafau. God will never think less of the good things that He provided for us. Amen? O lea kua, e kumula le o lea. Fai mai la le puta upu le fa. Al fai upu la lea. Kako fai kau fa kasi fa mole. Fai upu e fa se I okul fai upu e fitu. Ai ka hofi la fai upu mulmuli. Ia on kako fa. Fa nga solo ko ila ia. A umanga kako fa solo aku ia sa pakuka. Uma sa pakuka. Kako koi foi a salamo. Kako koi foi mai loi mangele fa umalo mal kako loku. Amen. Ia alela kako wanga ia kui. Ele fai upu mo se kawa kul fitu tato fai tau fatas. Ia o tau oli le alii awale au noa, o te toi whai atu. Ia o tau oli. Ia I lolo o tau anga malua tangata o malapa. O lata mai le alii. Awane pole o tau se me tasi. Ia whailo atu o tau mana o I mea o malapa I le atua. Le tatalo, whaatonga, ma le Faafetai. O le manuia mai le atua. O lo si lava I mea umai manatu iai. E leo le wina ai o tau loto a toma o tau mawhau I a keriso. Whanonga fwela ia, e se le maanga ia o kala, a paulo ngawhai le kalesia le Filipi. O kasi inga e kalesia, e se le whamangui e inga I le loko o paulo. Ai wawai fwoi, e le ia se mea e le hanga I le kalesia lea, nga o mea le leima le Faafetai a paulo. Whamai le kala a paulo, ia manguia lava o ko. E le o se manguia mai sesi, o le manguia mai le atua. Ai fa mai e fasili silia I me ke mafufau iai. La lava me ke mafufau iai. E ke le manguia I le ako o koanga ke fie pe ke oli iai. Langa le makanga o le makau. Po fai upu le fa mai. Ia o tau oli le li. Awa le au noa. Fa mai foi. Ia o ko fai aku ia ke oko. Oli lona winga. O fa aluanga fa mai paulo. I ka ngaka ngei. E sau paulo le kalesia kai au. E ese a foringa o ka ngaka. Ko ako paulo va ia ko ngakau kilo kai kasi amaka ko ingam fai au fa so solo ko ai ko va ia ko ese a foringa o aku le o kakalo ako nga iko iki a kongo ese foi la ko mak fa penalo paulo fa me pe ia se me ocup aisa ese a foringa o kanga pinga nga ai maluanga kanga kai le as pi felele kanga ale le fa mai paulo I e le mele ko ese le mele su ele oli mar fie nga le fa mai lo paulo Ia o ko oli le amoa. Onko fa mai le o ke koe fa yaku. Ai sea, langa fa langa le pupula ko polo ale pulafi mai ka ngakanga. E loma, a fa pe vai ki sau pe o al kai nga e ku ke longa e ke ma pe el ki va vai fa ka yo foli nga ke va vai. Ai sea, langa ke le lohinga. A wa un le ke lo fa me lo kala polo. O ke koe fa yaku. Ai sea, e ka uon me le. Amen. Ai fa yaku so wa kali mo ai le fa ya. Mai o ke koi fai aku longa e malepe le aisa e ka uol mele ke maoa e le fa mai paulo e malepe oi le fa mai paulo o ke koi fai aku ia ko oli aisa la aku le oli kongo le kalesia e le lo ka ngaka ko nga malu aisa ngalo akingu wal me le sa malu ngalo akingu wal me mo mai e fa mai ia lo ka ngaka aisa ole oli e ia lo mai se senga e le ngaka le nga fa mai lo ole oli le O ke mga ia ke oko. Ia oko kakalo. Se alanga ile o le kakalo. Ma ele Faafetai me ngai ke uiaki. Amen. Ma lo le fa mangu ile kua. Fa me ele ngaka ke fa konga ke ngau le kua ke ke kalango ile kua. Ai ke Faafetai nge aisa fa mai o manguia ma me uma. E mai le kua la. Amen. E alanga e fa ngaluan. Onga ya e ke fia maua manguia le mo isknak. Amen. Awa anga lo moe. E le ma sau manguia maua. Amen. Ngal fa wa kafe ale me mau wa ngal moe. Ngal fia aya asa. E le sau me maua.
Ai ala ngai whaina luanga. Inga ia e manguia. E pe o manguia oisi. Lena whamelola Paulo. Fa yaku ia chocho. E kalisia mangele. Amen. Ma au ma Paulo nei tai hao. No fa pe atu le kalisia mangele. Ia o tau ole. Koe fa yaku foi pasta le uli ia te oile nei tai hao. Popula mai. Ia oli nei tai hao. Amen. Ewa ese le maa ngai o mo mea. Aisa. E ke le koe maua se se avango. Faafetai o leke ngofui. O le a se fa oe. A le mako e ako le kau fa mangava mai oe le ikisana. Se oli menga. O lofa. Oli. Oli. Ele. Ngalo fia mo aku ma oe le ngi o langa. Aisa. Ele se manguia le mai. Amen. Ele o se manguia le makiva. Ele se manguia le kau falolo. Ele o se manguia le su e mea isi. Ele o se manguia lo vava iaku o mea lava ia le o isi suinga o le manguia fa mai e fa sili me ke mafau ia. O le almenga ke mafau ia le manguia lau langi ngai ele fa kusa kuksa i me wa ka penga le atua mo. Amen. Ma fa mai lau Paulo le usoe. O ke koi fa iaku fo ngai ko upu ia ke oko. Fa mai o mea mongi. O mea tau le leia. O mea uma e botonu o mea mama. Mea maka ngofia mea longo leia. A fai fo i si mea. Po se tase e vi ia. Fa mai, ia o kou manga ku ngaku ia mea. Say finally preference, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue, and if there's anything praiseworthy, meditate on those things. E alanga e whangongo umi. O ngā ngai ke mawhauwhau al ka ngaka renga whaiau kala. Amen. E alanga ele mawole oli ma le whanga e kia loka ngaka. O ngai ke mawhauwhau le kulinga o elo pule nga kuli hei oe onga lea onga lo le whamahongi e ko whawhenga luanga. Amen. O le alawa la ke he whia lua ia ai ke leo fia ka makiki lang ki pinga oe. Amen. Amen. Ma le ke nkiki lenga whaste ea oe. Amen. Ele hema so oli aisia. Walau e kula waku mo le skiki. E anga e ngofo ala ia whao vai. Ka fia kua le ulu, ka fia kua le ulu. Ma le aia se oli. Ke langa le aikia Paulo. Paul's idea was this. Replace what you're thinking. The negative things that you're thinking about with things that are lovely. Things that have good report. Because ele mawhainga e suia. Afa penga kipi o ele lus fuka usanga kalwai anga ke kinga. So le makwa e la wasa. Aisia, waka kaunga sui. Amen. Afa pele fesa fifilinga ongol kamiki kinga kipinga o ele la wo e makwa ifa. Fainga sa fifilinga waka kaunga sui lo. Amen. Aisia, langa foi langa le kau mia oi mea. A le famai Paulo le kasea. Oli. Koe oli, aisia. Lenga le manga ia le mea lolo fea lo ifa penga o ema lau lang ia menge. Pe ke sau se finge foi lewo sau mai ol kasino makwa inga ol koru se lau angai ol. Sau oli. Aisia. Onga le kau o le oli ngei. Onga le kalango mai sui mea. Ma fau. He had to place things away. Put it away. Vai replace mea. Olan mea mai Ave ke lo me so malo ko lo ikupe. Amenge sui loa. Fai lo ko lo vai oe. E ke ngai ka kupe. Ile ama se mea o ya kia. Amen. O oe ngai o mai ka kupe. O lo ai ke le malo ngau ke fia ai me don. Al mela ko. Ka fa so fa lele. Ya ngo e fai ngo fia. O kala kangaka, o winga o kangaka, o maka o kangaka, o nguku o kangaka. E ke moe, ai pea le whaamanga mai e ke o ngakale. Ma e le fia ia. Ma le aia sa o konga ia ke oe. Whamai la kala paulo, sui mea ia. Le alang kala moli, whamai, mana tu natu ia lava mea. Amen, a oso mai fōringa o kanka e le ke le fia ei. Mai oka se au le leito. Kaunga whai e mangi me le lei ke mawhau le lei i kanga. Se kangaka e le ngaka o se kangaka outlaw. Ama kwa i whiwhi ala ngu ule kangaka le.
Su e kele le ngwe le maua. Ku ulo mal whaasalonga fo ilele. Lima se lau kala. Kangaka e maua mai peoki kangaka e le lima se lau kala. A mai sika malo. Woki. A mai lo lava. Whaangofo i lumo le ngu. A mai umale ngu e whai umai ela ko le fie ka malo lea. E o mai Faafetai. Ka malo au ka ngā mea nge ka malo. Ka malo nge umai mako ulo ka malo ngā oi ka malo kangaka lea. Wa kele me whai. Saulo le sikeng. Whamailang kala. Ko kelo. E lea mesa si o koi kusa mangi fol ka malo lea. E au lei ese angi fol ka malo lea ko ngi fo umai. Find something good about people. A whapeengi mea o leanga ngaka whai aki oi. Ka mua whai a mai mele lei ke mawhau i kaka. Ai wa e o leili folang ka wale. Be e le mea. E longo i lo mai le whaiwhi au le li i le nga mea langa hamio le ame. Ngā lo mana usfu kala le ko e maia. Ngā whamai fo e kongi mai le kokole te le kongi mai la wal kokole. Sui. A koe luaku si kokole sa whaalua i e iku. Sui, aisa. Sui lo mawhau meia. O ngai whamai le kala sa pakuka. Amen. Sa pakuka e kolu whai upa sufi tu sumalwar. Amen. Ngā lau e kei whapea o e leise mea ka o sa pakuka kuspai. Se aso lufi ka o sa pakuka whapea ku iake oe. Ngai whai kaul ka kusia oe o lolo. Ai whapea ku, boi ka lo whai. O iase au kusi whapea ngai lolo. I oe ale la ka ko whai ka wingal ngai kai hao. Kolu whai upa sufi ku sumalwar whamai. E hui lava ne le funga mai le mati. E le ai fo ni fu le vine. E u vale le fu le olive. E le tupu mai ni mea e ai le whanua. E wha au matia le lafu maa moi le lotoa. E le ai fo ni povi whare povi. Ai peita ia. O te oli lava ia iova. O te fia lava i le atua o lo whaolatanga. Ke lo oe. E sen maa i o le mau al ka maa loa lea. Me pe eise mea pe le eise mea. E le ku ailo oli. Langa le wha moe oli i mea o ke maua. O ke wha moe i le li inga wha ola inga ia. Ke longa o le mea ka ua le ia te oe. Appreciate salvation that God has provided. You're different from anybody else. Why? Because now you are a child of the living God. Not only that, o le ua yele ka iala ke mangu iai e a mai le tuana wha ola ina lo tangata. O le ua iai la na fioma. E le koe na ina se mele langi. Le kalesia, there's nothing has been left in heaven. Wa amai mele la langi ngei. Nga amai le alo le atua. Nga le ko akasia e whaia whaolotanga mo tangata uma. Wa amai le nganga pa ia olo o iai le temi nei mo i tātou. Wa le aise me o kokoi le langi. Wa i lalo le lau langi ngei. Are we able to appreciate what God has provided for us? Amene. Le kako kalkalngo le mangu malo. Aisa, ua o nga whaia mo i kako. Amen. Uke le makamakal ka longa nga po, afa menga whai inga lo blacks. Amen. Longa winga a vili mai se sil makomiki me Australia, fa pe mai foi. Nga le ko whalau o singa le sa mako whalonga ko whai inga. Fa ko ele se whalau o singa o whai inga, wa kala ia pe a whai inga kako au le all blacks. Mai wa nga whalau o singa, ko kelengi singa yen maliu. O fa le ai, o mako au mang malo wala mako ka alo le au ke so. O le au le mang malo mako. Pe whai inga lai si au. Appreciate the salvation that God has done for you. Amen. Koe la mo kanga ka fo ile le saulu faro kanga ke va iaku ile ngaka e se foringa ke va iaku pe fa ko amalu mas fa pulo e ke le lose mesa o nga ai amen. Ale kai mila wo fa olenga. Wa maka ngai lo aku kanga ka fo. O saule le wa chao fa le u amen. Amen. Ke va ia ko faile ofu manga ia wa sau fa le lo. Wa kalangoa foi. Wa ese al kalangoa lenga ia. El wa ko fale wa ese kalangoa long ko lua. E ki nganga va ia ko foi le long ko lua ese ha nga fo linga wa fa le fa olenga. Ah. Ka kangi aku le me ka kangi mai le me ka e aku le me ka e ku le me ku le ka makiki. Sa fa ile ska makiki fa be ko. E la la vai. Wa se ki al koi. Asa wa sui. Pe ia se me pe le se me. O le kai me ke ele le su ke e ke Faafetai ai me uma. E ke pese aku, e ke koi pese mai fo. Amen. Ah, e ke aka aku, e koi aka mai.
A ke le aka ko e lili mai, ai se wala se mea. O ke whapea ko ia ke oi. A ho onga e loa le ni. E ke ori ama fie me mo. Amen. E le ngaka ngā. Whamai lo le whai salamo le wha au koe, wha mo kinga. Whamai le salamo le sfumo le ongo whai mo suma tasi. Mai e ke whai loa mai e ke au le ala o le ola. You will show me the path of life. If there's anything that people need today, it's a way to live. Ke leo ka ngaka e o kalvo, o le se wha moi pa wan mea ngal fioki. O wha bea koe ke le wha moi a Yesu ke wiso, bea e loa le lima wha ali mai a te oe. Le ngaka wha maila ia, o yo luma le fie mali ai. Au Lotu tau matau, le oli e wha. You know, you will show me the path of life, presence that is full of joy. O le oli a, ngā o le atua e mau hele oli. Amen? O e ofo i la wha mo ki ngā le, o ki whapea akua oe, o la e waw aita maa le fo i mau tina lea. E ke le iwa ai mo se tina whapea. Ua tumu le oli. Amen? O la e oli kei mingei. Ai ke longa, ma kua i kumua le oli, pa e kuwa lese me longa li mai whai eisang fua i o. E ke longa, ngā kua kua le mea lea whakamolonga o fo, whapea kulo i au, baby, le whato a tumu le mea lea sole nei. Wa tumu le oli. Aisea, wa whamali e ina. Whamai le kala al whai salamu. Whalongo whai whaupunga al whai salamu. Whamai le whai salamu. E ke whai loa mai e ke wala. Wala ia, le ala e olai. E koe ola mai ai le alofa lo to lua ia te oai. Le fusi lenga ngaka ke mi o lufeo i la lofa. E koe whalongo ia i leso lea. Wa koe ola mai. Wa lewa ngā oki le fusi lea. Au ke whaiako ia ke oai. E kumu la oli. Le ngaka e fusi oai koe o omi ma oai. O kumu. Amen. Ale whamai i. On ma koe maa ngai au whaupunga al whaisalamo. Whamai, e ke whailo me, ke ule me koe ola mai ele mena. A whape i se me o kau whale ola i o lo mafukang. Ngau le koe koe whailo ako me koe ola. Amen. O ngaya, e manga o inga ia kumulo oli. Joyful. Ia kumulo mena. E le ngā singa joy. Ma koe joy tumu. Joyful. Ma koe fia. E le ngā whamai, o lumo i ele fia malia. Longa winga po hamea le lau langi ngei. I ke le malia. Ngā o le mea lai lumo le akua. E ke malia. E ki whai aku le akua. Whaali mai lai e ke au walau ke o i ele mele. Aisia, o lewa ngā ua whai alua i solo. O lewa ngā o ki ngā inga solo. O lewa ngā o au mauru solo. Ngā ole mea ka ele maka ma le fia. Amen. Ma le laungu kua kia. Aisa, ele aise me fia. Ai whamai ele ngā kai malia ele loko. Ai whamai ngā kala i ngā. O i Lotu tau matau le oli e whapawa. O longa winga ele uma. E whaawau i pea. It is a continuous tense. It continues. Ele ngā o ngei. E whaawau ai. Pe iaise mea kai peo upo sa pakuka. E whaawau alo oli. Amen. E leise mea la ele loko ai. E ke saua langaya. Langai ke oli. Whamai le kala kawika. Wa o fia. Whalango i kala ka ngaka o lea kua. Fia isa. Whamai mako ke o le whale o Iofo. It's a joyful moment to be in the house of God. Aisa, o ie malia ilu mga o i melelei. O ie ngaka ilu mga onga i meo le o langa le ngei. Aisa, e le whaakukoinga mea e whapea o ngā whaafola mai le laulangi. Whamai le pese fwoi lelo ke le lobo puni alawa. E whapea, o mea ila umai leo ni aulo ia. Ngā o mea le laulangi, se ngā wha ila mai a eleo ni mea moi. A o mea lea kua, o le mea malia ilo loko. Amene. Sa hiri sosu e ngā sa whai universi keo i fwoi o Colombia, Amerika. Ngā lako whaapea, ngā lako whaoilonga, ingi lako susu e ngā whai. E le ngā lako iese susu e ngā whapitoa. O le susu e ngā lako whai. O le whaakula nganga o ka ngaka i le lalolangi. Maa kungu o lo iai. Ma ka ngaka
e whaakusakusa inga le fia o iai. Se ako ufo ile leo lai fia ma. I o ngā kangaka, ngā lako whaakulanga ila ia. Inga ua umana lako susu inga lea. O le me ke iai. O se ako ngupi ko sili o ngā wawaile laulangi. Ile ke leo ka maoainga, mai me mau e kangaka, whaakusakusa aku le ke leo isi ka kungu le laulangi. Ai ku se fulu lima ai le kungu leo Amerika. Le kungu e iei mea. Ai sili aku, isi a kungu e rengi mea. O ngā whakulanga o kangaka e sili o ngā fia i a kungu uia. Ngā e ilo aile le mo i o lau kala le whako ea. E le fuai mea ke maua, e ke fia ai. E le fuangi mea, kako ke ausia. Pongi mea o mawhai o ngā kako taea. E le fua ilo oli malo fia. E fua i le lo maftanga ma le atua, ma lo wha moe i le atua e anga me uma. Ale wha mai, e malia lo loko i mea i lumo le kua, alonga i kukang makau. Olo i eile oli, amengi. O luma, e maua hai le fia malia ai, ale kukang makau, oli e le uma, amengi. There is joy in the presence of God. There is nothing else. We can depend upon God in everything in life. The writer of the Psalm says, show me the path. Show me the way. Show me where I can get this. Ko ke loka ngaka mau mea. Ele mau se moe. Ele mau se fia. Ai ke longa oe. Ele mawhai ele mau mea ngā mau al mea ngai ake oe. Amen. O ke le isu kanga ke mau mea. E e popole. Koe a hoso mai liu pe hoso foi se mai suka. Ai sea, e popole fa solo ako a oe. Ngā lo chaka e ko chaka mai, amen. Aka mai e aka amen. Ia ai pule ia oe, ai sea. A mua foi o oe le e ke lo ole ko ke mali ai, amen. Ele nga ke nga. Ole se nga ke li siango nga ke longa me ia. E se le fia ma le. Ole fia o se la ngonga e fa mali inga. E ole fia o se la ngonga fa nga e tia pe a solo le mea. E fa longa longo le tulanga ye mea. Happiness depends upon things around us. When things are nice, you're happy. And when things are not nice, you're not happy. E fa moi le fia i le kulanga o mea. Ole ese mai. Ole fa mtala ina e fa pea. O se la ngona fa malia ina e sau mai totono o lo tangata. O le whaafia ina ma le whaamalia ina, ma le whaangai e tia ina, tusa po le hale tūlanga e tūla e mei mea. O le oli e sau mai kokong, e ese mai lau fia. O le fia, ngā ka lau fia lau ka vale le kaiminga e oso kokongu, ai le i maasael pepa ila fo ila e fo, amen. Ngā lua kausanga o maasael pepa ila, fa le fo fia ngā mea, amen. Aisa, wa umma fo le maa ngai a ngai ai. O le oli la, pe masal pe pa ila pele masai e ke fia lau ka vale pe asu foi pele asu lau ka vale e ke fia lau pe ka kule foi ma ka va pe ngale spensing e ke fia le asa e sau mai ko kongu ya ke oi onga wa e lo le to now because you understand who God is and you're happy and you've been content with things that we have, amen. Mai oli e kafe mai se mafkanga ma wa ma loto mai le tua i local kongunga ya ke ia o mausali lo loko i le kua o yanga whaia me uma mai a keia me uma. Amen. Manga kua lale upo Yesu le whapea e tala Yesu mai upo ia whamai. Aonga e i loa le kua. Nga e mahala malama lea. E ngā lulu ea me uma. Mo le leo i la kua e whakoko le tu. Amen. It's amazing how you see some people o laiki ngā inga lai wha moe hei le aku. Amen. You can see it's your life. Aisea, e leo wha lango i ki ngā ma meia, a lai wha moe le akua o i ngā sa wele fia ma leo liori. Amen. Whamaile ka la le leo Yesu. E leo me maua ka ngaka e mau mea i oia. E leo me ke maua i mea. Because God is the source of everything. Ole kua whapongai o me uma. And when you know that God is the source of everything,
o ki whapea koe ia ki oe. You're gonna depend upon him and love God with all your heart. Amen? A kongu la, o ka kou isi kai. O e whanongolongo, o peo waka o lua kua le oli oli. Whanongo peo wa moa kua le oli oli. E ke sawa le loko, ala wa moa kua le oli oli. E ke sawa, ngā kalo oli oli, le sfulkau sanga kalo le kaimi whako ai whao lainga. Amen. Ke wau ke oli oli akule, oli oli akule, oli oli akule, alala ke mingai. O peo wa moa kua le oli oli lea. Amen. Amen. Ai mafau ke ni whako ai whao lainga. Amen. E ke kisi akule, e kisi akule, e kisi akule, alala ke mingai. Wa ele fia kisi le, ele fia kisi le. Aisa, wa makanga mo wakule langonga le, nga ila makanga. Amen. Al fesili la, whawhikai wa fesili mai e. Lan me la whai. Lan me la whai, o le wolonge o le oli le kuka makawo le akua. O le me malia ele loko yonga lunga po le mamalu le o le atua. Lan me la whai ai. O ke mga uke sosongi e ki oe. O ngai le koe kele so minguke. E whawhikai au e ongo sae mai. O lo oli le ke oli le keminge. O lo wa yaku le ke ngofo mai. Le ema se si waku ilunga. Nga lau whonga fia le ke au kilo. O se oli langa ia kia. Oli, ke lo oli pea. Langa lenga fa mai paulo le kalesia Filipi. Mai o ko oli le ko fa yaku foi ke ko oli ame. Ele o se o ki nyanga le kalesia le. O le fautuanga le kalesia le. Onga a oli mai fi fa se mea. Ele mama fa ya te. Amen. Amen. Le fa mai se pa ko ka pe yai pe le yai. Ele ave se lo fi malo oli le tua. Pe yese me pele yese me va pe kia oli so se me oli pe amen pe fai kala kanga ka ye ki oe pe le se me le fale oli amen ai la ko fa pe mal ko ainga fa malia le se ko nga ilinga yaso e fe ela oli ala volo oli pe se me ai pele ai ala me ko ai umai ai ko manga ala ki oli ke lo ai huwa sia la wa e longa se le o me mai e ke oli sa mai ko kong amen a wa ke au ulo longa winga u fa mo oli au ka fa me ke va su a ko le se me su a ko le se si a ko mama fa pero o ya fa folo me ale fa longa fa pe ha wa aisa e ke lo le se senga o le kanga ka ye le oli mai le tua aisa ka ko ke oli pe ka ko ke ki nga pe mafakia oli ai le tua loko ni tom tau pono fai pos fulu mai pese I wo fa ngongoa a lo oli pea a vai o ka ya ke oi se pe ko fa ngongoa mai amen ai fa mal kala polo le kale se kon nit e pe fa ngongoa ai oli ya amen pa wa o folinga pe ka fa penga amen a le oli ngai ko kongu ya ke oi amen e man kwa I malosia le oli ya ke oi amen fa fenga I lo e le o folinga o me fai amen Wai no fia wale se oli ki oi se pe o fai ka koso me amen o fai la foi I mea o fai me fa makalanga e mang fa mai fa makalanga ai fa mai mai pese e ma ki kiva fa no voi pese e ma ki kiva ai le ai a o ma to fa tama ai ngai ni se to tele pese e le sina me o ya te ma to a lo ya te ma to me o ka fio lai fa no I kala ke ka ngaka so mai pe le se mea o ya mako me umaisia langa nga amaka famia pe mako fango a mako le mako oli ya amen se me nga ke fa fikai le ko ngo kako a wa ia ko lo sangi mai se ka ke lo ko kelea famile se o va henga ya ke o so le ala me ke kala bo ya fa penga fa so lo oli le kale si le ke nga lu ya mai ya oli ya so a fa mai oli le o kaimi ki va ia ko ile kalesia pe o se vai vela punga lo oli ko ngo ia pa wal mele ko fa ko mal susu ya halu lo akelo o la ngonga nga le oli sa mai ko ngo pe punga ia ke o e lo punga se le fifie po seika so punga o fa mani inga le Olé, el wifi orang ka vale lo mo kwa e fa oli mo fio ka fio fusia man ka vale ala lo kwa o ka fio pe o me Superman foi la ke lo ala anga ku lo ka vale o ka kala mai lo fai ko o fa alo ya ke o pe
Aonga malia lo loko se mea me. Ko sa pele se mea lau kanga se mer so solo. A mai mer so solo. Pero la fali foi le nga fasala le se li kango kulo kango kongo la mele yo lokal se yo ko ngol so solo mele sa ulunga. Ai ke longa e. Peke kinga, peke mafakio. Oli pereli. Amen. Me pe mako ke makikiva fa mo mako mo me uma amene. Ise le manga yo ngila ngonga fa pe. Aisa, o le wenga ngofo makasui me ke mafafo umi ai. Me ye masangi ngai fa u, ale wenga ngofo makasui ngai. Wa vese me kinga, ko yen me fiefia. Amen. Wa ese vese me kalakala, ko ko me la molmole. Aisa, ele fica u me kalakala. Aisa, e folo ko le ai lo le ko. File mu me uma. Amen. Kanga kale ngai ka ya ke oi. La lua ko foi le kalkalo mai. Ala o plokisa ko. Amen. Yang kanga ko le lo faku e fa pe. Po sao e lo mele fai. Yang alo fa ka fai fo au ka fa la wala le to fa mangalo mele mele fai. Aisa, wale sa olo loko malo nguku na fai. Pekinga oli peleri. Amenge. Pe vai ko la moso manyala. Se ilo wisu sei, kango sei. Lango lo loko le kokong. Makwa ifa ku winga lo joyful. Remember, joyful comes from two words. It's joy and full. And when you put it together, it's joyful. It means a joy that is full. It's more than what you expected. How long fai me le koi makwa e ofu aja nga le ko nga ke mafai meia. Aba lo ye le ko makako. E langa e kinga e ke le popole. E ke ole oni langa le tu. Lo ko ni tsa po fa po va le iva mai. Popo nga ti ma tu me le fa atu tu valina fe me hai. Ale makwa fe me hai. O sa wainga, ai le tu la fo ina o la fo tu ina ilalo ai le fano. See, this is an attitude o kangaka e hele oli ko. E se manga yo kala paulo wa o yele fa me o ko fa ko oli. Ai o me mafaki ai ko mawa le oli. Amen. Lua, ka ko ke oli o lo yele fa mo e kusa. Pe ke le mala mai se mea. Oli ai le ko asia, ole ko fa mamla mai ki oi. Olo yelo fa mo le tua. Le Roma suma lo fa bo suma lo le tasio. O fa tau masani le kalesia. Fa mai fa bo le yo oli fa mo. Ongo sai poponga. Finga le kakalo. Marry the three and you have a powerhouse in your home. Putting the three together will bring miracles that you never expected in your life. Oli al fa moi. Ai sea, olo yel fa moi le kua. Elenga ke nga. Fa mai ongo sai poponga. Finga ulu kakalo. And when you put these three together, it's a life worth living. Ke le fa moi me yo o kafa. Ni me mai e kangaka, ma ni me fa moi e kangaka. O le kua e va kunga me ya ke oi. Amene. Onga ya, olo yel kako fa moi ya. Ke elenga ke nga, oli mana tua me nga whaia le kua ia ki oi. A o ngai manga kua le kua se mea. E ke koe la ngonga ale fie loloko. Amen. E a waku ia ki oi. E le ngaka ale fie loloko ale oli ia ki oi. Ale le whai salamo, whapeanga salamo, tolu whai mo le lua. Whamai, bless the Lord of my soul and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord of my soul and forget not all his benefits. Fa mai fa sa mo nga fa salamo le. Fa ko inga ngo fo kala ngo ke le opo. Pana pas ma kala ngo le sia so. O fa ko o ma fa le men fa le di wal ku spa ia. Ma ko o wofo. The reason is o la yer ku si la o fa o mangengo o fa le unga le glo. Ele fa ngo fi late at night I do it. And I have to go through it again and again. There's a lot of misprinting and errors I have to corrected it because some of the mistakes mine.
Awa ele fali unga kuspaia. Ko wofo. Ele yengi ele kise. Ele lenya onga ko inga faile kuspaia. A ho I upula ele. Le fa sa moanga upula ngai Nebuchadnezzar. Mephibosheth. Oi ngo o ai. Get some money. Give up. Eke maofa. I tell you, there is no other book like this book. There is life and there is joy when you know. Not just the book, but the one that has the word. When you understand the word, you understand the God of the word. A lot of times, people trying and understand the word. There are many theologians, and they miss the true and the most important thing. And the writer is writing to us to be joyful. Ongaya, ele ko kukusal si o mga malalangi. Kako mga kualeri, for my umafo iko kongu yakia. For my fa manguwakwa yakia. How wonderful. How beautiful that is. Ang aki ko'y fayaku iko kongu yakia oi. May lo hanga. He's talking to himself. Elo fasing sing o lima po kalango isesi. Ole ai fayakia. For may lo hanga. Fa mangu ile atua. Aisa wa makang le aisa langonga fia ile akua. Wa makang ngalo me fa le kua. Fa long foi le fa ibunga soi, mai lo nganga. Ye fa mangu ile atua. Au fo ngi ngalo se me kasi. O nga me alo fa yake. O yang ka imaia lo wola mai le kunga maulea. Nga ngofo lo le ma fa malau me ia. O le nga fa mangalo inga o nga sala. O le nga fa malo inga lo kangaka. Mai o le fa malia inga lo loko I melelei. O le nga ke fa fo winga lo manosi. Fa fela nga ngalo ya ke oi. Fa fela fa mai o le ko fi le kua. O ia nga fa o le inga oi. O ia nga fa mangalo inga oi. O ia nga fa asa o winga mai lo kangaka. O ia nga fa malo inga. Ele nga o ia nga ke fa malia inga oi so se mea. Aisa, o ie malia ilo mga o melele. Kai fai wala kala, lo manganga. Angalo ya ki o semea, ele ngalo ya ki aisa o inga malia ilo loko. I mea le lalo langi, ele ngaka inga. O uma, ngo sa ili. Se o fa longo. Ile a fu ili. O aku ia. Se kasi o fai aule, falkale malo ole. Le ka ole lava le wa yengi o ye pia. Sa wa kule si fonkanga fai aule ma song falku. E o kula o le poku le ia. A luma I le me ole, le fai le paki, a luma I folpu. E ke u ya kula luma I, o le onga ngaka, ma pepese fo le ia onga ngale, al fai aule sa valiako. For my kala fi aulea na fai non ko lua. I'm being there and I know it's not worth it. Ngo ia o ngo fa pelafo. Ile isonga lele. Aisa e ke koi ongange e koi fi onga fo kaya. E ke lelenge e koi fi lele fo kaya. Ai lelenge e koi lele fo kaya. Aisa langa fo langa ile mfenga mali e lolo. Ai a nga malie lo loko I le kua. Pe ai se mea, pe le ai se mea. E ke hai ai ke mi uma. E ke fia. A wafa mele fele le ka ngaka fi oli fia. Amen. A se ponga e lo loa uma. A lo loa uma le malos. Ia so aku mala isa. O maku le isa. Ia fa isa lo mo. A wafa la wa uma. Wa uma so sko inga mea. Amen. A wa le ai lunga. Le mai ai la longa kalpalpala. Ai ngo fukulo ai lu ngai lan. Awa fo e fiule la langi ka fa malia o ke le malia. O me fo yanga a fa longo mo fa ke minge o ingi me pe ka la ve ai o la unga nge ka ya. Amen. Le mai la lo ka ko fe me fa le. Amen. Amen. Aisa wa fo ke fa lo ava mo lo ku pe fa pe o mai.
Ai le lei ana o mo li mau ia ke oe. Se ti a kono le lei le nei ti a kono. Le ai se me misi ai. E mua mai muli atu. A le fo mua lunga. Ai se a. Ia malia lo loto I le atua. E loa ula unga le la ka kunga wakula I el vai asole ke I mal vai asole ni. Ai Faafetai le atua. Oli pe so se mea. Ke leo mga kuiongo, mga kuiongo ulalo lenga kuskus. Ai fa pe feonga fa foi melo oli. Fa uma koe la unga ngi kai hao ai le la batu ia te oi. Il vai aso fou pe fa pe utalu sa mona la fo mai le sa mo. Wai te fio to su lo sa te le mo lo sa le la sa. Ai fa pe fea. On koe fa foi melo le. Oli, e mawhain koe whafo ia koe lea tua ia te ai. Wha mai le whaisala mo lima tase suma lua mai. E whafo I sia mai ia te oli tanga mana ia te ai. Ka whio ia tauwhi mawina fo ia, mai le loto fia. Wha mai, whafo I mai, le oli o whaolokanga. Ke lo oe, omongi I ngalo le kaminga I whaoloinga. Amengi. O wale umilonga e whaolainga pe we fia ka mamafa mai. Amen. We fia kenge heavy mai. Amen. Dea. Ko mau alo loko le kaminga e whaolainga. O ngā lawe maa ale lo loko I le. Ngā singa pese a e ke whalongo ko malingi o loi maka. Amen. Ala alke mingi. Fiku pese ke le hila. Kawai me le worship leader. Ko sa. Ma kwa ele hila so. Aisa, wala ko ise ba maka ngalo. Nga ole aku ko fa fo ia ku ya ke oe. Ele ma fa isi. Po le alo fa me kolo ka va le malo fa le mo me ma vi ia le li. Amen. Au ke fa ko ke oe. E uma ele o ilo oli. Full. Amen. Full. Joyful. Ke longa I se me ke mangkoia ol mele ol fia mo lo. Ke fia o kanyon. Fa me lo ke ola me ke fia so oi. Fa ko pa wa o ke fia o. I choose to be happy. It's a choice that I have. Ai ala vol kai au ki munga ai fa pela ia. Le anga fo le aso. Le fainga luenga fo le mea. Vili foi fangoi. Mai pepelo foi la sonia. O failo o malo vi se o manga me. Amen. A o ngai o le pe ki munga pe po ka pe nge vai aso. E ke la al final. Amen. E ke mo ke mulmuli mai e nei me se me examo al final. Ai sia. E ke o le pe se me pele. E le ka fa la valo con i me examo e ke fia e le chu. Oli le ongole tua. Amen. E vola ne o ke fia. Fia le. Pe i se me pele ai. O sa vai a solenking. Ko ku se o ke le ropo se sa mo se o vole I fu famala mai I le moro ile I kolosi mo linga. Wa ko misi le ska vale. O mai lo e ke o vili fa pe fu famala mai o kama. O fa oso ya. Fufu wala ia la mama fa mala marse o kaba. O ma foi le la o fa ko fa e ko o fa sau. Nga ku lava. O le luka la fa su se. Fa mai thank you. May God bless you. O fa person fa mangue fu ka vale fe au so le sa ka o fa. Fa ngu e misi la fa mangue nga le nga mai. O nga mai ai. Nga mai fu ka vale. Fu fa mala mala wala. Akela oi. Ma ko o fia ngas. Aisia, wa vakse loka la fas fu masika masi. Misi le ska vale. Awa ki fa penga alwako. Vili fa le la lo fa malam. Aisia, ia I lo le la langi ke anga maluma me. Amen. Ai lo manga ole oli mai le ko. Ai ke anga le anga ka kai lo mala. Ia I lo le la lo langi o ko. Amen.
Aisa, o ke whaku i o ko oli. O ke koe whaiako foi. Ma ngele, se oli ia. Aisa, langa oli e malia ile ka ngaka i rungo le ko. Wa vai ka ko sa nga me ye fai. Ke fia wa vai ko. Ele ai ma sesia. Ngale oli ava ko ka fiofi mai le mai fai ka ko me aisa. Oli ele o lo malo tila. Ma oli le ke ma wa malo si amen. Oli langa oli le ele ma malo le ko. Ko va ai fo ki ngale la ola ko film le yai. You know, joy in the presence of God. Amen. Ya awanga imelka ko foi pese ya famadia o ngolo ngawa malo oli lo fa ya ko ya ki oi. Ai tu lai mel nei tai ao. Ska ko. Le pe fu mai dana ande so. Ya no. Do you like joy? Ya, wo mga ya wona ngalo ya te lo le fel kanka le o kafa fai sen a wona ngalo e ke o lo oli kalo fai fai amula ngala un ngai ka ko mau ka o oli ko lo to le to fai o taso Sauniga nei tai la mo uma no so lo fa pe nei ele vai a so Sauniga, and may God bless you all. Hallelujah.
My life.
Moni ala ua fia. O ia uluma le me malia ai o mātou loto. O lau tūtau matau o lo iei le oli e whavavau. Langona ina wa oe o le oli e whavavau ai mātou. Wa fua leo le nganga o le oli lo mātou. Wa iei mātou. O na oe kiriso. La mātou o le neas. La le whaisalamu o wane ngalo se metas. A wa oe na e anga le leimo i mātou. O le oli la wola tanga lo mātou li e toi whafangu i o mātou loto. Le taua le leo le loto mal mawalunga o lo wa lofa mo i mātou. O le mātou pati Faafetai le ia te oele le tai au. Kona o le oli wa tui o mātou loto. O le whamoe moe i leo la tanga i whamavau. E ai o male alo mātou matai. Tuma o tu lava lo lava vi inga nei se o le whamavau. Whamanuia lau e ka le sia to e fo yatu. Anga le reilo mua au muli au lo mātou tamaa. Ma le tia lo mātou wola se o anane. A le vi inga e fo i lava ia. Te e manuia la lātou whafo, manuia la ulufana. Fonga o iova i lunga lau whanamu lau e ka le sia. A wā oe lo mātou o tue manuia ai. Patu mo ilo lo mātou oli oli. A le vi inga e fo i lava ia te oe. Nei se i o le whavavau lava. A langa fia whanau le tua le nei tau. Amen. Leo tele mai tangata oli oli le nei tau. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you. Betonai, bele tonai. Oli bele tu.